Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi Damanhuri, ajunan sè molja Kiai Ali Makki Musyaffa', wa man ma'ahuma minal ulama, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghi. Sè molja jhughân Bapak Kepala Dhisa sè hadir è dhâlem kasempatan arè samangkèn. Sè molja tuan rumah Bapak Haji Junaidi èngghi. Sè kalerressan arè mangkèn mabâdâ acara haul dhâri hadratal marhum Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan ahli mahabbah rahimakumullah wa as'adakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Utamanya è dhâlem kasempatan siang arè samangkèn kita bersama ghi' èparèngè sehat, lanjhâng omor, sehingga bisa nyambhâdhânin kasokannèpon keluarga besar Haji Junaidi. È dhâlem bhung-nyambhung du'a maghfirah, malar moghâ dhâri tarèma'a sareng Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, kaprana bâdân kaulâ sareng ajunan ka'dinto è dhâlem kaodhi'ân rè sabbhân arè sering menyaksikan beberapa makhluk Allah yang kasat mata otabâ paddhâng ka mata. Ternyata sè èarghâin molaè ghi' ta' lahèr sampè' lahèr, odi', matè, panèka namong manossa. Laènna sobung. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in bâdâ orèng ghâridhu polana sapè matè. Paèomommaghi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in ghâridhu ka'dinto makabina sapè. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in orèng ka'dinto para rabu ghâridhu sè polana ajâmma, ompama, ajâmma, ompama. Ka'dinto lahèr, pas kemudian areng-bhâreng sè entara nyapot. Dhinèng manossa ka'dinto para rabu molaè ghi' ta' lahèr, molaè ghi' ta' èghâghâbây, ampon èpamolja sareng Allah sampè' adhingghâl omor. Sampè' dhâri sakèng moljâna, ghi' ta' dhâddhi manossa ampon marèpot manossa. Ponapa ka'dinto? Orèng makabin ka'dissa', akabin. Ghuru ghi' ta' dhâddhi manossa. Ghuna ghâbâyya, ghuru. Ampon marèpot rèng sajhâghât. Malami Nabi parkawinan, ma', ka'dinto dhâri sakèng berriddhâ parkawinan, ango' nangghâ'â imtihan tamoy 2.000, tèmbhâng aparlowa makabin ana' onjhângan 500. Dhâri sakèng berriddhâ parkawinan. Ampo pak-tapakpak. Èngghi? Ghânèka mon dhâddhi. Mon ta' kabhecce'an. Dâlla ta' nemmo dhukon sè èentar. Bârâi ghun ta' acabis ka embi' bân ka sapir, kan. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, pajhât la sapanèka mon manossa dhâri sakèng moljâna. Ka'dinto ghi', Pa', bânnè neng dâlem urusan nilai-nilai kamanusia'an, kamoljâ'ân sè èdukung dhâri ibadah, sè sampè' manossa ka'dinto pas talambâs lebbi moljâ bân malaèkat. Pon, ghulâ ta' bahasa nèka dhâggi' pas dâpa' ka molodhân. La ambu la adâ'-adâ' molodhân la. Mangkèn ghulâ abhânta haul. Nah, samangkèn ka'dinto. Almarhum Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Segek nèka artèna jhekjhek. Ai, bârâmma. Segek nèka artèna jhekjhek. Kan ta' bâli, pon. Jhekjhek. Dhâddhi jhekjhek, ka'dinto segek nyamana. Ta' ghuliyân. Nèngghi neng-neng ta' ghuliyân. Nèka nyamana segek. Istiqomah. Pon. Bapak Muhammad Hasan bin Segek. Ka'dinto ampon adhingghâl omor. Nèka haul kabârâmpana, pon? Napa nyèbuna, napa marèn nyèbu, napa ta' temmo, pon? Hah? 35 haul la? Oh, pon. Dinah tenang. Ta' osa du-ghâridhu. Dhâddhi ka'dinto ampon haul sè ka-35. Iyâ, jhâ' ta' ètolès, yâ, kabârâmpa. 35. Dhâddhi ka'dinto para rabu, sèdhâna ka'dinto ampon abit, taon 87 sè sèdhâ. Nèka ghulâ ghi' mondhuk partama. Yâ, dâlla apidato. Mondhugghâ bhâi 10 taon. 98 buru maso' ka Pamekasan. 2008 buru lolè 10 taon neng Pamekasan. Mangkèn ampon 2020, yâ la dinah la sengka sè mè' ètonga. Ka'dinto para rabu, ternyata Bapak Muhammad Hasan bin Segek panèka tetep ghi' èarghâi. Ghulâ ta' bahasa mon Pak Muhammad Hasan bin Segek panèka la ta' bahasa. Anapa? Ontongnga orèng sampè' la sèdhâ apolowan taon, tapè ternyata Bapak Muhammad Hasan bin Segek sampè' mangkèn ghi' èarghâi. Sè ngètèk rè, ghi. Sè apidato bân sè ngèdingngaghi rè, ghi. Tako' ghu'-lagghu' nalèkana sobung omor, pas dâ' rèng èjhep. Bâdâ orèng pas ngoca', "Oh, ta' bisa, ghulâ ana' 10. Nèka ampon kompoy ghulâ mangkèn la 30, jhâ' rèng panèka sè 10 panèka nyombhâng tello èbâng. Dhâddhi ghulâ kompoy 30. Ghân maca sorat Ikhlas bhâi tong èbâng ta' dâlla komèghil ghulâ." Ghâlânon, èngghi mon enga'. Mon ghun arebbhu'ân sangkol ghuru. Jhâ' rèng na' poto ka'dinto ca'èpon ulama bâdâ duwâ', bâdâ khalaf, bâdâ khalfun. Khalaf nèka orèng sè ta' bu-ambu adu'a'aghin, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim." Bâdâ na' poto ka'dinto khalfun. Khalfun nè na' poto ta' èjhep. Ta' penthos. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Samarèna orèng towana panèka pas diganti sareng na' poto nyamana khalfun. Napa khalfun panèka? Na' poto sè ta' toman abhâjâng bân atoro' ka napso. Orèng nèka mon la ta' toman abhâjâng bân atoro' ka napso, ta' kèra abit orèng ka'dinto bhâkal posang. Orèng nèka mon la ta' abhâjâng, pas ghi' napso sè ètoro', posang. Posang. Anapa para rabu? È ka'emma bâdâ napso toman marè. Manossa panèka orèng anyar pagghun lebur ka bhârâng anyar. Empèyan andi' mobil anyar. Bâdâ sè anyaran polè, terro polè. Sampèyan andi' roma anyar. Ternyata alèrèk bâdâ roma anyaran polè, terro polè. Sapanèka jhughân sampèyan andi' binè anyar. Sakejjhâ' aghi' bâdâ rèng binè anyar polè, terro polè. Bhender? Bâ padâ mon ghun masalah ghânèka. La ta' osa bahas, ta. Apa padâ? Jhâ' èbâr orèng jhâ' padâ. Pateppa' ka abâ', ghuru. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ makè la bâdâ rèng binè' raddhin lèbât è adâ'na mata ghulâ, ghulâ ta' terro." Suntik, Ka'. Ghânèka ta' patè sehat. Jhâ' rèng Al-Qur'an dhibi', Ka'. Allah sè adhâbu, "Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa." Nisa ghâllu sè èsebbhut. Manossa rè pajhât la èpalebur ghâllu rèng binè'. Rèng binè' sabellunna andi' mobil, sabellunna andi' bu-obuwân, sabellunna andi' sabâ, sabellunna andi' emmas, sè èsebbhut kaadâ' napa? Rèng binè'. Jhât rèng binè' nomer sèttong. Coba tertinggi nèka rèng binè'. Leng-leng mon nyapa rèng binè'. Apa polè pas ta' andi' binè? Ngaolèng. Pelengngen. Nah. Napa dhuli? Sè ta' andi' dhâr dhuli andi'. Èngghi. Sè andi' dhâr nambâ'â. Iyâ, kor bângal, ro. Iyâ, mon ta' bângal, iyâ, jhâ' di-ngoddhiyaghi. Mon terro ta' nyamana ngakan. Èngghi, na? Èncan istilah kaulâ ghuru, para rabu, èncan tokang jhâ' tèhèra macabbhi alas è compo', mon terro abinè duwâ', saratta ghun sèttong, mennir. Napa mennir? Ghighiri sè towa jhâ' ding-ngèdingngaghi, ghighiri sè ngodâ jhâ' ding-ngèdingngaghi. Ghânèka nyamana mennir. Mennir. Bânnè mal-amalan ghânèka. Mennir ghânèka. Ampon.